Mi salmini on, mi lanndike si ɗon e jam e o asewe 7 janvier 2023. Wonandi ɗon non Tijjaan mo haaɓata argol senndoda e mon piiji fewndi ɗin ka leydi meɗen Lagine. Haray ko toɓɓe ɗiɗi hannde marɗen ko yewten ɗo hittuɗe non, ko fii ɗum mi faalte yandi kala naatuɗo ndaarɗo vidéo on yandi lan tori on senndutugol vidéo on. Ɓayru ɗe toɓɓe ɗo ko sago am meerɓe ɓe Lagine, meerɓe jooɗi ɓenni ni, ɓe humpitoto, ɓe nana e on message an, ɓe huutora mo. Ɗi parti joƴƴinɗi, ɓen meerɓe, ɓe jentoto ɗi message an, ɓe huutoro. E kadi toɓɓere ɗimmere nden ɗo e yewta e fii affaire o Assemblée Générale UFDG waɗɗo e o asewe 7 e janvier 2023 ka siège parti on Conakry, section motard on, en yii jama o mobilisation on. Kono la mari lanndal gootal pette nder muɗum ko tawata e haray si tawi on réponse ɗon heɓike e tawi no mi lanndorto non ko non woniri, haray annde victoire men on wonaa ko woɗɗoto ɓaawo to o transition. Sabu non ndema o transition ko wonɗo yande, mi jonna on non jon ɗo preuve ji ɗin, anndo wonandema laamiiɓe ɓen ni ko ƴomminiiɓe musiɓe. Haray fuɗɗoroɗen toɓɓere men aranere, ko tawata kon kañum ministre de l'administration on, Mori Konde, o yehi Kindiya, o mooɓi e éluɓe buy, c'est que yimɓe votanaaɓe, maire ɓen, les élus locaux, dolle dolle, o yewtidi e maɓɓe wonandema yo ɓe wonu prêt. Le 18 février 2023 ɗo, hara ɓe fof maɓɓe ko remplaceteeɓe. Jente fota, ɓe nanal ɓen information o, parce que piège wonɗo ley, c'est que piiji ko ɓe moƴƴini kon kamɓe e ɓe parti, ɗi parti politique ji tawtuɗo ɓe ka e o dialogue feƴƴuɗo ɗo, hiɓe waɗi ton ko ɓen takon deal. Ko mi yetton ɗo jooni. Kono mi faalte on accu, mi ɓucca ɗon seeɗa ka français, fii ɓe nanata ɓen e pular no faamira. Mes frères et sœurs, je serai pas long ici. Un message simple et clair. Je vais tout simplement dire à tous les élus qui sont actuellement installés, les maires élus qui sont installés à travers le pays, je vous demande, pour l'amour de Dieu, de refuser catégoriquement d'obtempérer à cette décision illégale, illégitime, cette annonce, hein, insensée de cet homme appelé Mori Condé. Mori Condé n'a aucune légitimité, il n'a aucune légalité de dire que les maires vont s'en aller. Non, votre mandat ne prendra pas fin le 18 février 2023. C'est faux, c'est archi faux. À quelle date le dernier maire a été installé? En 2018. On sait bien, après l'élection communale, ce qui s'était passé, les élections communales, j'allais dire, au pays. Parce que le parti au pouvoir à l'époque avait perdu dans beaucoup de communes. Donc il fallait encore jouer à la micmac pour imposer les leurs. Et cela aussi avait pris assez de temps. Refusez catégoriquement. Ou ça passe ou ça casse, mais refusez. Parce qu'il faut savoir que nous sommes dans une année des enjeux. Soit c'est le CNRD et son petit clan qui va gagner sur les Guinéens, ou c'est nous qui allons gagner sur eux. Ils ont trahi leur serment, c'est clair. N'acceptez pas qu'ils jouent avec vous. N'acceptez pas. Dites non. Comment est-ce que lui peut venir vous dire carrément de vous préparer à partir du 18 février que tous les maires installés seront remplacés par des délégations spéciales? Pour quelle raison? Ils veulent installer leurs éléments. Parce que vous savez, actuellement, ils sont en train de s'enraciner dans ce pays. Ils sont en train de former les hommes en tenue à leur propre compte, qui ne sont pas les hommes de l'armée républicaine. Ils sont en train de planifier des petits partis politiques avec lesquels ils ont fait le deal pour aller à ce soi-disant dialogue, pour que quand on vous enlève au niveau des communes, qu'on envoie ces gens-là pour les installer afin, c'est-à-dire de faire marcher tout ce qu'ils veulent dans ce pays. Lorsque, éventuellement, les partis politiques, la société civile vont demander de manifester, ils vont déposer les courriers au niveau de ces communes. Et si maintenant c'est les leurs qui sont là-bas, les gens là vont refuser et ça donnera la voix à ces hommes-là pour dire que la marche ou telle chose n'a pas été autorisée. Par conséquent, personne ne doit manifester. Ils sont dans ça parce qu'ils ne veulent pas qu'il y ait un petit mouvement dans le pays. Ils ne veulent pas, pas du tout. Aujourd'hui, tout est divisé dans ce pays, je vous le dis. L'armée est en deux, voire en trois parties actuellement. C'est pourquoi ils sont en train de planifier les leurs pour les former. Des jeunes qui sont allés prendre à Kouroussa, à Siguiri, à Kankan, à Mandiana, à Kérouané, on est informé. Pour les former, les mettre au service de Mamadi Doumbouya. Mais vous rêvez, parce que on est informé de tout ce que vous êtes en train de faire. Le peuple doit être uni. Le peuple doit sortir dans cette hypocrisie, dans cette lâcheté, pour faire face à son destin. Il ne faudrait pas que nous acceptons ce petit groupe satanique arrive à réussir ce qu'ils sont en train de planifier actuellement. Les maires, encore une fois, refusez catégoriquement. Musiɓɓe, haray ko ɗum, kañum Mori Konde, ɗon anndi ko ɓee ɗoo woni e membre du CNRD civil on. Ko ɓee fof ƴetti laamu ngun, fof ɗon anndi ko woni Mori Konde. So nani poison ji ɗin e o ɗuma, e hakkunde ɓe jogiiɓe ni laamu ngun himo tawa. Himo tawa wonɓe ɓen jiiɓude leydi ndin, himo tawa e maɓɓe. Jooni o yehi o ƴetti on décision wonande ma maire ɓe Lagine ɓen fop wo ɓe remplaça ɓe. Si ɗon maandi mi yewtuno ɗo e saayi, mi inni koko ɓe fuɗɗi ittude ɗo maire jo gooto, maire na mo détourni mo wujji mbuuɗi leydi ndin. Ɓe adda goɗɗo, ɓe waɗa délégation spéciale place makko, yawee ɗo haa ɓe décida ittugol maire ɓe ɓen fop Lagine. Ko ɗon non fewndi. Mais ko jamaa on wonu déterminé, wona ferme, ɓe inna ɓe immotaako. Ko ɓee ɗoo doit yaade, parce que ko ɓe faalaa kamɓe koye parti oy haldu koye ton business. Ko ɓe ƴettu déjà ɓe wadde ni liste ji maɓɓe ɗin. Fii hara so ɓe itti kala maire do mo jaɓaali coopérude, on ɗon ko ɓe dégage mo, ɓe itta mo few. Ɓe adda non ɓe yimɓe jentutooɓe, parce que hay ni ɗen anndi maire ɓe buy no installé, woɓɓe ɓen ɗo anndi Guinéen no woodi yimɓe ko change couleur. Laamu an ngo kamɓe ɓen. Ɓe yejjita wonɓe ɓen sabu ɓe laami. Hannde maire ɓe jelo janfi e misal wano UFDG. No hulɓini, no hersinani ɓen wonɓe waɗde ɗin piiji. O yi ka sakkitorun ɗo, parti UFDG ko yewti kon. Haa maire jogo yalti réplique muɗum. Mi sikki tun ko omo Leluma. Meɗen anndi ko honno, ko honnum ɓe Leluma ɓen innunoo mo ɓaawo to muɗum. Innaaka so on woni ton yo waɗu service parti on. Mais ko on waɗu service jamaa on e haaniri non. Hara on zuwaali politique laamu faalangu jiiɓude programme yiɗi leydi ndin. Laamu déjà joƴƴingo hoore mum. Na e gooto joƴƴini ɓe. Si on jaɓii immaade, hara on anndaali ko gerɗo. Inne on sali. Parce que ni ko ɓe huli ko mouvement on fandu ko wo, ko ɓe waɗi ɗo fof ko intimidation ji, hulɓingo jamaa on. Inne on sali. Conseiller communaux ɓen fof ka mairie ji fop Lagine. Organisé, innon on sali, on ne bouge pas. So ɓe inni donner les clés, salo ɗon ko watta kon waɗa. Ino hasi e nder mum Allah walla ko ɓe eɓɓi kon, no gasa fof maɓɓe puucintino yaasi. Yimɓe jugulaaɓe, arɓe sanzi miijo maɓɓe, arɓe sanzi konngol mum, janfi leydi ndin fof. Ɓe faalaama joƴƴinde, irude peɗa e leydi ndin. Wonaa non yen jaɓan ɓe ɗum. Wonaa yen jaɓan ɓe ɗum. Parti politique ɗon mi yewtirno, société civile on, no droit fuɗɗaade mo, c'est que organisaade d'une manière, fuɗɗo déjà mouvement ji e leydi ndin. Il faut que ɓe jiiɓe, so ɓe jiiɓaaka, so tawi ɗum ɓe jiiɓaaka, kamɓe ɓe jiiɓa e jamaa on. Ko ɓe jiiɓe le o hara en gaynaali. Hara en gaynaali, parce que ni o yi ko ɓon ƴettude yimɓe, naɓa hella Kaliya, Forécariah to forma ɓe, woɓɓe ko Kindiya wona naɓeede, on faami, woɓɓe ni ɓe préparde ɓe ni yaltingol ɓe ka leydi, naɓa ɓe e leydi goo, yaa forma ɓe ton. Nane ko armée, mais haray wonaa goonga, ko fenaande, ko yimɓe ɓe faala yo hiw kañum Mamadi Doumbouya. Parce que ko mi yetti on kon, armée on ni, hiɓe ton ɓe pecce ɗiɗi haa tati. Jooni so on ƴetti ono kan Alpha Yaya hannde, kan Samori, kanji ɗi ɓe duti ɗin fow, armée ma on pinkaaje, ko tawata kon, Miɓe anndi ko pinkaaje tigi tigi leydi ndin, ɓen alaa contrôle majji hannde. Ko force spéciale ɗum ko o créé kun, e ɓe woni formude ɓen ni, ko ɓen ɗon ɗumannaade. Kono, o anndi goɗɗo, a eɓɓe janfa, miijoɗaa, a fooli, ko e kan janfa maa ko eɓɓuɗaa, e nder ton tigi, e hoore duwawuji mawɓe leydi ndin, e hoore, e c'est que yimɓe ko huɗata ɓe kon, e tawde hannde ko liɓugol cuuɗi yimɓe, blokugol yimɓe ɓe voyageata, yimɓe no wara, yimɓe buy ɓuri yimɓe 100 no jiɓi anndude kon to ɓiɓɓe mum waali. Kuddi ɓen no ɓen ɗon kon ɓe huɗude kon fof accataa ɓe. E nder muɗum jiiɓol waɗe hakkunde maɓɓe, ko mi yeeti on kon. Ɓe, nde hitaande hoore kara lannirta haray ɓe laami. Si ɓe woni ɗo haa nde hitaande lanni, hiɓe jooɗi, ngono faala yo sabbo, hay so ko duuɓi 10, o Mamadiijo o lutta e hoore Lagine. Parce que hara no kami ko taafuyaagal Guinéen. Naa de kanko, hara ko taafuyaagal Guinéen. Haray so iwi non, en aray e fait affaire o Assemblée Générale parti UFDG waɗɗo, e tawata vraiment e weltori, e yi jamaa on, section motard, dolle motooji, dolle yimɓe, félicitation, franchement, ɗon hoolora, ɗon weltora. E hoore ɗum ɗon, ko honno mi faala landaade? E hoore ɗum ɗon fof, o jamaa mo yiɗen ɗo fof, est-ce que o jamaa ɗo fof no jogiti ko ɓe innata kon kaydi? Ɓe innata kon carte d'identité biométrique. Est-ce que hiɗon jogii? Est-ce que o jamaa mo yiɗen ɗo fof, mo weltorɗen ɗo fof, hino jogii kaydi? Ɓayri ko mi yetto on kon, Sellu Dalen Jallo, ko yiɗuɗen mo wo, ko faalɗen yo o laamo wo, ngal rewɗen wo, si tawi yimɓe ɓen alaa kaydi ko haani kon, e tawata ñande innoyaaɗo élection, no woodi kaydiiji ko yaten votiranen taw maire ɓe ɓen, votiranen député ɓen, aroya non ka président on, haray ko maire. Ɗum no wayi, candidat jo no inne Walawulu. Walawulu, himo jogitii kanko e innen tun jooni yimɓe 500. Mo jogitii ɗum ɗon. E Gala Payno ɗa, Gala Payno jogitii kanko yimɓe 1 500 000. Anndi million gooto fof no hakkunde maɓɓe. Ɓe inna non fii gañagol ngol, ko maa heɓa yimɓe 500. Jooni non, o jogitiiɗo yimɓe 500 ɗa, yimɓe makko ɓen wakkiloo, heɓa kaydi ko duwaa kon votireede. Ɓe fof ɓe heɓa ko duwaa kon lamminde on tigi. O mo 1 500 000 ɗa, haray ko yimɓe 300 maa 400 jogitii kaydi. Si yaltaama ka yaasi, sa yii ɓe ɗa inna non non, Victor o lanni. Iya ɓe ɗa inna non ɓe ɗo ko piyaaɓe. Yaho e non élection, tawata le pellet, ko kala recensé ɗo votata. Ko kala marɗo kuntun kaydi votata. Na de mo alaa kaydi. Jooni non oɗa yaa, berkol anndaa kon kamɓe déjà ɓe mari. Ɓe liɓan ɗon ɓe gaño. Maare o, ɓe timmina on 500. Hara no mankiri seeɗa. Ɓe ɗaɓɓa non e allié ɓe, ɓen ɗon timmintinana ɓe. O anndi ko force on ɗo yahay, parce que onon ɗa on alaa on 500, hara ko 300 jowti ɗon, maa 400. Ha, malgré ko ɗuɗɗon kon, on alaa ɗum ɗon. O anndi ko oɗa mo seeɗa kon ɗon yahata, kon ɗon feƴƴata. So tawi non onon jooni, no inna ko 500 feƴƴinta. Haray million gooto no jogitii. O anndi ko ɗum en tawi kuka o, ñaawoore alaa, a wakkile ɗaɓɓon kaydi. Welaa fii, en anndi piiji ɗin ka quartier ji woni fuɗɗorde. Ma ɗaɓɓon kaydiiji ɗin taw ka quartier ji, yahon, gerdiron non haa version mbuɗɗin ka banque. Henndu ɗon taw ko ɓenta kon extrait de naissance, parce que non kamɓe ɓe fuɗɗi ko waɗde biométrique. Yiltoɗon ɗaɓɓon carte d'identité biométrique ji mon ɗin. Jogoɗon. Ŋata e ŋata taw to maɗɗo kisa. Ko vote lamminta, wonaa vote lamminta, an jogii tun e senngo wooto ngon. Ko tawata kon, mo wonɗaa supportude, ko e laawol vote woni yawde. Parce que so mi nani yewɓe non, no recensement on ɗum nafi. Déjà ɗin kaydi ñanaa e fii vote taw, ko fii mo onon tigi taw. Neɗɗo mo alaa kaydi, alaa no identifier. Aɗa waawi jooni heɓude ɗo importance voyage. So alaa kaydi, honno voyagirta? Waata yaade. Donc, on ɗaɓɓu ɗum, ɗaɓɓon passeport, jogoɗon. Ka yaasi ga yimɓe ɓen ɗaɓɓu o carte consulaire jogo, haaju welaa fii. Mi yettike on, ɓe lammiiɓe ɗo, ko yahayɓe. Mi anndaa tun ko hannde, ko janngo, ko faɗɗi janngo, ɗum non ko juuɗe Alla woni. Kono ko seɓitiiɓe yaadu. Parce que ɗii piiji ɓe woni waɗde ko kulol. Ko ko on ɗo yiide nii nii, ɓe nanga yimɓe, ɓe waɗa ɗii piiji piiji. Ko kulol woni e maɓɓe. Embrouilliiɓe, ko embrouilliiɓe. Mi torike on, ɗaɓɓen kaydi jogoɗen. Haaju e laafi. Ko objectif on non. Kaydi jogo. Si aroyi, si ko vote ɗe rewrete, hiɗa jogii. On faami? So tawii naa ko vote ɗe rewrete, en anndi ton haray ko doole. Woɓɓe non miijoto haray no hayfi, alaa doole. Mi haray marɗon doole no ɓaawo makko. Si Allah woni ɓaawo ma, jooma finkaari waawantaa ma, jooma jawdi waawantaa ma, lanɗo waawantaa ma hay fus. Okkete kalle ko faalaa ko. Haray musiɓɓe, yo mi hattu ɗoo, mi salmini on, mi weltanike on kala ko e korɗon, en humpondiri kadi.